jääme veel ikkagi kinni. Nii, nüüd. Kaua oodatud kaunikene uus jalgpallihooaeg on alanud. Palju õnne kõigile. 21 võistkonna juures. Leokesele nüüd. Saab ta palli omaks. Saarma lööb. Ja hea tõrjega peab Koroljov vastama. Liie võtab Tambergi senderduse või ärevahetus nüüd hästi rinnaga omaks. Purje. Purje mängib seal randest mööda. Läheb ise veel. Või Liie Villega tuleb pall ette ja esimene värav sellel aastal on löödud ja selle lööb Tallinna Kalev. Selle lööb Murad Veliev. Ats Purje eeltööst. 24. Minutil Kalev pääseb 1-0 juhtima. Ja teekond tagasi Premium liigasse on alanud. Võib vist öelda. Aga tee on veel päris pikk. See on esimene mäng 36. Ja seal Purjel on midagi kohe siin kohe. Ootlikult mängib siin Kalev. Jo, sai juba valge Koroljovist mööda. Olukord jätkub Värra vees, aga ei saada lõpuks ikka. Laur, Koroljov ja Tamberg oma vahel, aga nüüd Aitspurje läheb. On tal kõrval Petrov kaasas, Aitspurje läheb ise, võtab vasakule ja paneb tugeva löögi, aga Laagus paneb ka üsnagi tugeva. Oleme nüüd teiseks nurgalöögis ka kohe valmis. Jookseb üle Laur ja lööb siis Purje, aga väga hästi toob Lagus selle palli taga. Vasiljev väga hea puutega võtab endale palli ette. Aigro ja paneb selle palli mööda. Lars Indrek Aigro nii hea. Saab selle nüüd Aigro vahelt. Ja hästi lükkab kohe sinna Robi Saarmale ka vasakusse äärde. Sealt veel värava ette. Arikov. Aigro ja läheb Aigro nüüd eemalt siit löögile. Jalgpalli mängimine ka tagasi jälle on. Purje keerab, lööb ja lööb piita. Lööb Lagusele. Mitme Nõmme Unitedi mehe vastu võttis kõigepealt palli. Sai selle omaks. Ja lükkas veel nii hästi Franchili ka. Aga tuleb juba vastu. Friedemann läheb löögile ja esipoisti. Reima. Alfa. Veliev ja veel põrkab ja Aitspurje nüüd ja lõpetab selle mängu. Lahendab nüüd Aitspurje ära oma neljanda väga hea võimaluse 87. minutil. Ja 2-0 tõenäoliselt on Nõmme United murtud. Ei tulnud. Reima. Ja Sandor Dino Franch teine 100%. Lagus ei hakka veel pikka ette panema. Reesar, Rande. Ka mitte. Ja Kristjan Katus lõpetab selle mängu meil ära. 2-0 Tallinna Kalev alustab oma teekonda tagasi Premium liiga suunal, kuhu nad kindlasti hooaja lõpus pürgida soovivad. Era võiduga Nõmme Unitedi vastu.